Ko te reihi 133 ngā wāhine 19 tau me raro iho te pakeke taki 6 500 mita. Ara tuatahi, Te Kura Kaupapa Māori o Te Ara Hou, Te Wharekura o Mauao kei te ara tuarua, Tamatea High School, John Paul College, Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae, Te Wharekura o Ruātoki Area School, Te Kura Kaupapa Māori o Te Rito, Te Paepae o Aotea kei te ara tuawaru. E tū ana te haki mā, tāri ana rātou. Tino rite ana te ara tuarua, arā te wharekura o Mauao. Haki whero. Not as many black flags today, pai te kite. Ai, he pai tērā. Arā kua tū te aki mā e tīmata ai tēnei whiringa whānui, tuawhā. Kei waho rā te ara tuarua, te wharekura, te wharekura o Mauao, te, te ara tuarima hoki te kura kaupapa Māori o Hoaini Waititi Marae. Ū, kei te kite i te tete o ngā niho. Ara tuarua. Ara tuarima tērā. Te, te kura kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae. Āe, heoi, ka hurihia te, te kāmera, ka kite ko wai rā e puta ana tō rātou ihu, arā, te ara tuarua, te wharekura o Mauao. Kātahi ko te kura kaupapa Māori o Te Arahou pea, ara tuatahi. Me kite ko wai ka puta, ā, ko wai ka uru tuatahi ki tēnei hurihanga, arā, ko wai ka tino ā, tere tō rātou hurihanga i runga i te haki. Kia kaua hoki e pā i ngā koeko o waho. A little bit of a Kiwi Campbell in seat 6. Kiwi Campbell rautaki pea. Oh, te ara tuarua. Tino tere te rā huringa, arā te wharekura o Mauao, ko puta kē rātou i tō rātou hurihanga. E hūkere ana rātou i roto i tō rātou ara. E rua pea ngā waka lengths me kī. Rātou e pakanga ana uh, kia whai te, tū, te wā tere rawa. Trying to beat a time of 2 minutes 40 seconds. I te korenga o ngā whiringa whāiti me ngā whiringa toa. We have lane 7, te kura kaupapa Māori o Te Rito as well, pushing up there for second place. Kei mua rā anō te ara tuarua, te wharekura o Mauao, engari kei muri nei te ara tuatahi, te kura kaupapa Māori o Te Ara Hou. Hūkere ana mō tērā tūranga tuarua. Hara mai te toki, ara tuarua te whare kura o Mauao. Ka mau te wehi wahine mā. Having a look to see if they have any mates next to them, engari karekau. Tuarua ko te ara tuatahi ki taku mōhio. Kura kaupapa Māori o Te Ara Hou. Tuatoru mai ko te ara tuarima, te kura kaupapa Māori o Hoani Waititi Marae. Engari anei te kura kaupapa Māori o Mauao. Te wharekura o Mauao, 6-7 piece of steak. Taku he. Here's our replay. Arā, kua tīmata tō rātou hurihanga ki konei. Hikina ana tōna waewae. Ngā whakaihuwaka, Te Whare Kura o Mauao, Hine Morris, Ngā Pare Taua Wharekura, Paiheretia Webster, Te Anihi Tāwhai, Tyra Lee Farrell, Whaiawa Stanley Kaweroa. Anei ngā whakaputanga wā tuatahi ko Te Wharekura o Mauao 6-7 Pieces of Steak, Te Kura Kaupapa Māori o Te Ara Hou, me Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi. Kāore anō te wā tino tere kia, kia pīti.